අද දවසේත් අපිත් එක්ක එකතු වෙලා ඉන්න හැම කෙනෙක්ම ඊට ආදරෙන් යේසුස් වහන්සේගේ නාමයෙන් පිළිගන්නවා. අද දවසේ අපේ සජීවී බයිබල් අධ්‍යයන වැඩසටහන මේ මොහොතේම අපි ආරම්භ කරනවා. අපි බයිබල් අධ්‍යයනයේ පටන් ගන්න ප්‍රථමයෙන් අපි මොහොතක් ගන්න යනවා ස්වාමීන් වහන්සේගේ ප්‍රශංසා කරන්න. ස්වාමීන් වහන්සේ නමස්කාර කරන්න. අපි සිටින ස්ථානයේ ඉඳන්ම අපි ස්වාමීන් වහන්සේට මේ වෙලාවේ නමස්කාර කරමු. හalleluya. අපි නමස්කාර කරමු. hallelujah. Swami Vahasa Namaskara Vahasa Gauravela Swami hallelujah. Iloba Shantara Baka Rika Variantara Baka Shaika Variantara Baka Shika Variantara Baka Rika Shantara Variantara Baka Shika Variantara Baka Vahasa Shikana Swami hallelujah. Prashansa Deva Vahasa Nama Shikana Swami hallelujah. Swami hallelujah. Rika Shantara Baka Variantara Era Baba Shika Variantara Baka Shika Variantara Shidani Vahasa Namaskara Deva hallelujah. Yani Vahasa Namaskara Deva hallelujah. Suti Swami Vahasa Namaskara Yesua magina kia Swami da Berkamin karuna gunain magana Yesua magina kia Swami da Giri gadmasi dinurike Rupa magi naikia Jala gadmasi dinurike Rupa magi naikia Giri gadmasi dinurike Rupa magi naikia Jala gadmasi dinurike Rupa magi naikia Giri ganna kaigalode Madhavan kaigalode Suratin malinna Ubagilagaya Giri ganna kaigalode Madhavan kaigalode Suratin malinna Ubagilagaya Magina kia Swami da Berkamin karuna gunai Matahana Yesua Magina kia Swami da Diri masikina Rupa magi naikia Jala
Kabakashikabari. Upasana Tanti. Ilokashikabari Kanchalavari Kabakashantana. Mavinuven, lovenuven, ජීවිතේ සමිඳුන්හාට මහිමය වේවා. නැවත නැගිටින් අපේ හදවත ජීවනයේ සමිඳුන්හාට මහිමය වේවා. Never